Wi, vwala, Lanwel, kouma ou kone, sak lane nou selebre antan ki enn fet nasional, parey kouma nou selebre Eid, Diwali, Spring Festival, nou selebre Lanwel. Alor, Lanwel, li ena enn konotasion enpe pli elarzi, pli gran, dan lesans ke tou Moris partisip dan Lanwel. E kan mo dir tou Moris, mo dir tou group daz osi anmemtan. Se bann zanfan, bann adilt, bann senior citizen, tou lemonn. Lanwel, li enn fet ki, kouma dir, li rasanble zot tou. Alor, set ane si, nou swazir kom tem linite. Linite, parski nou le, nou konn tre bien, set ane si, lane inn demare enn tipe pa tro bon. Me dousman, dousman, nou fet ki nou ti fer, fet lindepandans, ou konn bien, finn ena enn lelan de solidarite for ki ti reflekte Morisien tou rasanble ansam. Anmemtan, kouma nou trouve, de zour de sela, nou fer FIC, Festival Internasional Kreol, ki ankor enn fwa, inn montre kouma Morisien, li kontan so pei, li kontan bouze, li kontan kan ena pou fer kiksoz ansam, zot la, zot prezan. Alor, dan sa mem lelan la, nou dir, les nou fer Lanwel set ane si avek le tem de linite. Kan mo koz linite, mo dir, kouma nou kapav, dan tout sinplisite, exprim linite? Alor, pou nou fer sa, nou pans kiksoz de nouvo. Nou rant an kontak avek bann diferan shopping malls, hein, bann mall ki ena dan diferan rezion, sink rezion diferan de lil. Kot nou dir, nou met enn arb de Nwel artifisiel, nou dir zot, donn koudme, donn zot lanplasman, e nou, ki nou fer ek sa larb la, nou dir le 14 desam, antie Moris mobilize pou al ver sa bann shopping mall la e atas enn, seki nou apel wish ribbon. Wish ribbon, se enn latres, kouma nou apel sa? Mo ekout ankor. Enn riban, vwala. Se enn riban de swe. Enn riban sinp, me ki pou dir anmemtan ke vwala, se enn riban ki exprim linite, enn riban ki exprim lafraternite, le sans dapartenans a Moris, enn riban ki dir, vwala, nou tou Moris, nou ansam, nou rasanble ansam. Le riban, li gagn drwa et de ninport kel kouler, me pa bann kouler ki reflekte le dey, et cetera. Ninport kel kouler, me tou Moris an fami, nou pe dir bann zanfan, bann gran dimoun, vinn ver sa bann lie la, atas zot riban pou dir a Moris ki vwala, nou tou ansam e nou ena enn swe pou nou pei, nou ena enn swe ke le pei sorti de so bann difikilte, parski nou trouv enpe seki pe arive dan lemond. Ler nou get seki pe arive dan lemond, nou trouve ki nou ankor boukou pli bon e nou swete ki Die beni nou pou nou kapav kontigne res mie ankor. E avek laksion sinbolik sinp ki nou fer an atasan le riban, nou dir, vwala, se sa Moris e nou fier de twa, Moris. Ki sera swe pou Moris? Le riban ki ou ekrir? Non, le riban, li kapav et sinp, pa neseser, si enn kelkenn pa reysi ekrir lor riban, me laksion ki li fer, li pran le riban, li al atas lor sa zarb la, samem ase pou dir, wi, li enn bon Morisien, li enn vre Morisien, e ena sa solidarite morisienn la, e ki nou tou, kom enn nasion, nou fier de seki nou ete. E ou, ki ou swe pou Lanwel, pou bann Morisien? Pou bann Morisien? Le swe pou Lanwel, pou set Nwel, hein, nou dir linite, non? Ou kone, mwa, enn tipe, ler mo pans Moris, toutswit mo konpar li ar lezot pei dimond. Ler mo get lezot pei, ler mo get seki pe arive partou, ler nou trouv bann katastrof natirel, anmemtan bann lezot dega ki koze par lager, par seki pe arive dan bann pei. Nou konn tre bien ki li Lerop, ki li bann pei afrikin, ki li lemond arab, ki li bann pei Far East, nou remarke ki pa partou ki dimoun pe viv kouma nou pe viv. Alor nou pei deza beni. Seki mwa, mo ti oule, mo swe, seki Morisien, li pans boukou plis kom Morisien, kom enn vre patriot. 45 an lindepandans, vedir 45 an de matirite. Nou matir, nou for, les nou rezonn kom Morisien e travay kom Morisien e nou fer progre, nou fer nou pei vinn enn model dan sa rezion dimond la. Mersi.